Iya, orang biasanya mah jatuh pak glahuk. Lah, ini mah jatuh empul-empulan, empul, empul, empul. Lah iya, percaya dah gua sama ilmu aki-aki mah, buset deh. Lah ilah, bener-bener Jaka Temilung mah kalau udah ngebelain apa-apa bener-bener sakti Jaka Temilung teh. Aduh. Ah! Sama lo. Eh. Yang sopan atuh, Del. Hah? Ini Eyang Sang Yang Wenang, bapaknya bapak sampean engkong. Iya ya, singkong. Untung ada si singkong. Ih, bukan si singkong, untung ada si engkong. Iya. Ya ampun, Kong, terima kasih udah ngebelain saya ya. Ampun nasib saya. Abong-abong memang demen perempuan. Emang pengen udel apa yang mau dimaksud? Sebenarnya mah saya demen nama Lela Sari, Kong. Kong kenal Murun Lela Sari, anaknya Mang Togok. Iya. Cuman bapak ngelarang, tapi saya tetap maksa pengen jadi sama Lela Sari. Ah, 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 ah. Aki-aki pakai tahu, mending tawanya kalau enak. Jadi diri sampean udah ngelawan si Jaka Tembilung, jadi terus keleh. Ban saya jatuh di sini, Kong. Tenang. Masih ada engkong, Udel jangan takut. Hmm? Kalau emang Udel jadinya sama Lela Sari, diizin, diizin. Hah? Kalau emang udah jodoh mau diapain? Terus sekarang gimana saya? Balik lagi, balik lagi, balik lagi, balik lagi, balik lagi balik. Set singkong. Yang gimana, Kong? Saya takutnya malu. Kalau udah ngelawan, mending kalau ngelawannya menang, ntar keleh, ntar menang, ntar keleh, ntar keleh, ntar menang. Keleh, keleh lagi. Karang mah Udel kalau kayak ngumpet mah ngumpetnya di tempat yang terang. Udel kenal sama Jaka Tembilung, Tembilung nggak kenal sama Udel. Saya belum tapi ngerti nih, Ki. Bingung. Ih, Udel mau diganti, mau ngalih rupa menjadi satria. Nah, asal jangan jadi satria baja hitam RX we. Ih, itu mah beda lagi lakonnya. Siap-siap. Ya, emang kalau engkong mau nolongin mas saya mah terima kasih banget, Kong. Kalau emang engkong berhasil nolongin saya, ntar saya kasih hadiah. No ada entong saya lagi ngerem. Set. Ih, gampang. Dia entong ya. Apa kek? Punya entong ngerem ya udah setahun setengah kagak mau netes-netes. Waduh. Jadi karang tahan ilmu dari engkong. Maksudnya mangap. Wah, ini mangap. Ini belum ngerti saya suruh mangap. Mangap. Ntar engkong ludahin. Waduh. Busut hari gini nelen ludah aki-aki. Enak amat ya. Hah, elah. Ih, entong lihat ke situnya, yang penting jagonya. Apa Ya, gua kayak nelen cendol itu. Gua kalau bukan belain perempuan mau gua diludahin aki-aki pagi-pagi. Yang penting manuatnya. Sore-sore begini mah aki-aki. Ih, ilah. Mangap. Iya, Kong. Ah. Mangap. Udah ini udah gede banget, Kong. Iya. Sot. Udah telen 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 telen. Aduh. Rasa strawberry. Ah. Gua kalau bukan belain perempuan, gua najis ini nelen aki-aki. Usot deh. Begitu si Udel diludahin oleh Sang Yang Wenang, langsung Udel menjadi satria, ngalih rupa berwujud serupa satria. Waduh. Aduh, aduh. Kretek Banyak lagunya. Ya girang saya, Kong. Kayak orang gatel ya. Dari dulu saya dikejar cakep begini. Alah. Murun. Lah murun nggak tergila-gila sama saya. Ih, orang mah ada waktunya. Oh, ada waktunya. Karang dikasih kecakapan, jaga atuh kelakuan. Nah, gitu. Kelampahan, kesopanan. Biarpun kita cakep, kalau sopan kita kurang, kelakuan kita nggak resep dilihat orang, buat apaan? Dibenci sama orang buat apaan? Bener juga ya, Kong, ya. Ya udah tuh, kalau emang gitu saya mau berangkat, Kong, saya. Entar dulu, masih ada yang kurang. Eh, belumnya dikasih ongkos. Buset, masih ada yang kurang. Baik, ini udah mau berhenti, Kong. Elah. Apa sih yang kurang? Omong. Nah, ini gimana ngomong Satria nih, Di? Satria biasanya gimana, Di? Oh iya, gua inget nih. Iya. Buh. Nah, itu. Iya. Buh. Nah, itu benar, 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 benar. Panjangin. Oh. Iya. Suling bambu. Aduh. Udah ya, Kong, maaf, Kong, serius ini mah, serius atuh. Iya. Ah, ada. Wong Tegal Growol. Aku Bambang Udel. Waduh. Ih, belum dikasih nama. Ya jelek banget namanya itu. Satria Bambang Udel kagak pantes pisan. Orang nyurup tuh. Nggak rasa ngegejluk apa nyebutnya ge. Bang-bangnya bagus, ujungnya udel. Hek deh. Emang nama saya siapa, Kong? Mau dikasih nama Bang Bang Jati Asmara. Oh, Bang Bang Jati Asih katanya. Eh, bukan Jati Asih, Jati Asmara. Bang Bang itu muda, Jati Asa Asmara yang lagi tergila-gila. Oh, Bener juga. Biar salah dikit ya bener itu artinya, Ki. Benar, bagus. Ah, ah. Gimana we caranya tuh? Ya udah, berangkat. Ya saya berangkat sekarang atuh ya, Ki. Jangan lupa omong. Ntar salah lagi. Iya, saya permisi, Eyang. Saya permisi, Eyang, rokoknya apa udah nyarap apa? Ih, alah. Saya kalau begitu permisi dari hadapan Eyang, permisi saya. Aduh, aduh. Et, Emang kalau orang ya namanya ge ibarat kata mah orang buta dikejar melek gimana sih, Dedi? Aduh, aduh, aduh. Baik, mau ditambah ilmu sama Eyang jangan sampai. Wadah. Jaka Tembilu, aku Bambang Jati Asmara. Serahkan Dewi Lelasari. Belum kita ceritakan sampainya Bambang Jati Asmara. Ya kita ceritakan di Tegal Growong adanya Jaka Tembilu kedatangan Prabu Kalamurka. Bener ini yang namanya Jaka Tembilu. Perkenalkan diri aku Jaka Tembilu. Ini aku Prabu Kalamurka dari negara Tawang Gantungan. Ih, aku datang ke sini mau ngelamar Dewi Lelasari. geni. Daripada diri sampean mati muda-muda Jaka Tembilung. Serain itu lewat lasari baik-baik sama aku Pati Jaka Tembilung. Serain Dewi lele, bukan lele, Lelasari goblok. Lelasari kalau diri sampean macan tutul masih mau hidup. Hah? Aduh. Ini kalau nggak salah anak dari tot, bukan topeng, togok. Siapa yang nyebut topeng? Aduh. Masih aduh, biasa ngikutin topeng kenjon sini mah. Selain itu si Lelasari. Daripada diri sampean mati, sayang kalau diri sampean masih muda. Secara baik diserahkan Lelasari pada diri aku Jaka Tembilung. Ini kalau diantep banyak omong ini raja. Aku penasaran. Aku kalau belum jadi sama si Nyai, si montok gulitok, si cantik gulitik belum apa penasaran belum sampai ke bawah. Serain diri sampean selamat. Wah, banyak omong. Jaka Tembilung lawan diri aku kurang ajar. Pukul kurang aja. Menurut cerita Prabu Kalamurka yang dipanah oleh pusaka Jaka Tembilung bakal jadi gugur jatuh di negaranya, yaitu Tawang Gantungan, karena menuruti hawa nafsu kepengen jadi sama Dewi Lelasari. Menurut cerita, ia langsung dipanahnya Prabu Kalamurka datang Satria Jati Asmara. Nisar, udah ngopi? Baru beres, beres, beres. Ntar pulang kita beli kerak telur. Kalem aja, kalem, tong grogi. Udah mantep, udah mantep, mantep, mantep. Wadah, Jaka Tembilu, aku Bang Bang Jati Asmara. Aduh, siapa sih ini? Datang nira ya tangga Demak.